taonani na mainda bambo taonani mnyamara mukumona pamene payo ndikalawe ameneyo ndipo msungwa nayo nditamia ja kabwelebwele kapano pa taonani anthu amenewa sekuyang'ana na diso ndi diso apitilana ndefu mkamwa taonani ndipo akuyendetsana thipiya wela nyomi komanso chakhoma anthu amenewa ngati amenyane wina amenyeka ngati angang'alulane wina ang'aluka kapena ung'ambika kumene ngati ngati akadzulane wina akadzuka kumene ngati athambitsane wina athamba ngati angakudzulane wina akudzuka ngati angadyane wina adyeka ngati angang'ambane wina ang'ambika kumene tikutero pompano taonani mmene zinthu zilili tiyeni tikhalireni limodzi tionere limodzi zinthu zimenezi chifukwa panakali pano timukalawe nayonso yasanjana komanso Tamia yasanjana akuyang'anirana chambali ngati Nazikambe ngati mtonkweronkwe ngati bilimankwe kapena ngati chithuli chiwala chimenechi kuyang'anirana chambali kodi Nazikambe akasuntha ine ndisunthenso bwanji muvu ikhale yotani inuyo mukukumbukira bwino lomwe dzulo anali JB lero Kalawe mawa mwina ndinu kapena ine pa background palipo panganika palibe mwini wake palipo zolowereka taonani mmene zikuyendera pamene pamo Tamia Ja wapanga adani ochuluka kwambiri kuposa president wa dziko lino taonani zimene zikuchitika pamenepa komatu ziliko khadi yake ndiyomwe ija background imene inayaka moto mmawawu komatu nayenso Kalawe anachitika mwayi kupezeka pa background anthu anamuombera m'manja koma zikuoneka ngati nkhani imeneyi sanayilandire bwino wakwiya nayo kwambiri ndipo woopseza kuti mwina apite ku polisi kukamang'ala koma Tamia Ja nayenso wanenetsa kuti she is a danger, she is not scared of danger and she doesn't lemwe excuses zopita kucheri iye wanenetsa kuti amadziwa malamulo mmene amayendera ndipo wina ayesere kumpirira ku polisi akatsalako ndiyeyo aona Tamia Ja kubwerako taonani amayita bambo tapitani kumapechi kwawo mukaone nokha chifukwa anthu mangona ngati ndikuwakokomeza ziliko taonani